So at this time, we will have a Dhamma talk by Venerable Ajahn Somchai, the Vice Abbot of Wat Marp Jan. He has been a monk for over roughly 43 years. He has a lot of experience in the monastic life, and he has been here at Wat Marp Jan since the founding, helping to build and establish this temple. ครับตอนนี้จะมีธรรมเทศนาจากหลวงพ่อมหาสมชายเป็นสักขาจาวาสที่วัดมัปจันนี้ก็ท่านเป็นพระประมาณ43กว่าพรรษาแล้วก็อยู่วัดมัปจันตั้งแต่แรกช่วยสร้างทุกอย่างครับต่อไปก็ให้เราตั้งใจฟังธรรมะอันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหลังจากที่เราได้เดินจงกรมปฏิบัติภาวนาเราก็พยายามมีสติในอิริยาบถเดินช่วงนี้เราก็มานั่งสมาธิฟังธรรมะมันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าการฟังธรรมะตามโอกาสตามเวลาพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเพราะว่าการฟังธรรมะเราฟังด้วยความสงบตั้งสติทำจิตของเราให้มีความสงบในขณะที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมะเราก็ปฏิบัติภาวนาไปด้วยก็กำหนดสติของเราให้อยู่ในกายหรือว่าดูลมหายใจหรือว่ากำหนดพุทโธภายในใจของเราพยายามทำสติของเราให้มีความต่อเนื่องในขณะที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมะบางครั้งจิตของเราก็มีความสงบหรือว่ามีความผ่องใสในขณะที่เราฟังธรรมะหรือว่าเรื่องอะไรที่เรายังไม่เคยได้รับฟังเราก็ได้รับฟังหรือว่าบรรเทาความสงสัยเสียได้หรือว่าในขณะที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมะจิตของเราก็มีความผ่องใสมีความสงบมีความตั้งมั่นอันนี้ก็เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นอานิสงส์ของการฟังเทศน์ฟังธรรมะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราพยายามตั้งใจฟังธรรมะด้วยดีย่อมจะเกิดปัญญาเพราะในขณะที่เราฟังธรรมะเราก็ฟังด้วยความสงบมีสติความระลึกได้มีสัมปชัญญะความรู้ตัวในขณะที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมะมันบางครั้งจิตของเราก็รวมลงจิตของเราก็มีความสงบมีความแนบแน่นหรือว่ามีความสว่างของจิตในขณะที่เราฟังธรรมะเพราะว่าธรรมะทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทรงเทศไว้ก็มารวมอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นใจจึงว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอะไรก็จะสำเร็จได้ก็สำเร็จจากใจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเราตั้งใจมาประพฤติมาปฏิบัติในช่วงการปฏิบัติธรรมนี้ใจเป็นสิ่งที่สำคัญใจต้องมีความเห็นที่ถูกต้องใจต้องมีความดำริที่ถูกต้องเมื่อมีความเห็นที่ถูกต้องแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องก็หมายถึงว่าใจของเรามีความพร้อมหรือว่าใจของเรามีความคิดมีความดำริในสิ่งที่ดีทีนี้การกระทำที่ออกไปทางกายทางวาจาก็ต้องมีสติคอยควบคุมไปด้วยอย่างเช่นในขณะที่เราเดินจงกรมเราก็พยายามกำหนดสติของเราให้รู้อยู่กับอิริยาบถการเดินเมื่อเดินไปแล้วบางครั้งจิตของเรามีความสงบก็รู้สึกว่าการเดินนี้ก็แป๊บเดียวหรือว่าใช้เวลาไม่มากบางทีเดินไป
ตัวของเราก็อาจจะมีความเบามีความสบายหรือว่าไม่คิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคตสติของเราก็ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันนะการเดินก็จะทำให้อิริยาบถการเดินนี้ก็เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งแต่ว่าสมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมนั้นนะบางครั้งก็อาจจะปฏิบัติได้ยากปฏิบัติได้ลำบากเพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินจงกรมนะเราก็กำหนดสติของเราให้รู้อยู่กับอาการเคลื่อนไหวก็เหมือนกับว่าเมื่อเราออกจากการเดินจงกรมเราไปดื่มน้ำนะเปลี่ยนอิริยาบถทำนู่นทำนี่ต่างๆอย่างเช่นทำความสะอาดสถานที่เราก็ต้องมีสตินะคอยควบคุมอาการทางกายไปด้วยก็จะทำให้จิตของเราไม่คิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคตรู้อยู่กับปัจจุบันนะเมื่อเสร็จจากหน้าที่การงานเมื่อเราจะมานั่งสมาธิสติของเราก็มีความต่อเนื่องที่มีความต่อเนื่องเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ปล่อยสติของเราคิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคตสติของเรารู้อยู่กับปัจจุบันตรงสติที่รู้อยู่กับปัจจุบันนี่แหละที่จะเห็นธรรมะที่จะรู้ธรรมะที่จะเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าสติของเราตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันหรืออยู่กับคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆหรือว่ารู้อยู่กับลมหายใจจิตของเรามีความสงบหรือว่าจิตของเราเป็นสมาธิสิ่งที่เข้ามาสัมผัสกับตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือว่าตาเราเห็นรูปหูกระทบกับเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสหรือว่ากายถูกต้องโผฏฐัพพะหรือว่ารู้ธรรมารมณ์ด้วยใจนี้ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับปัจจุบันปัญญาก็จะเกิดขึ้นในขณะนั้นในขณะที่เราตาเห็นรูปสติของเราไม่ส่งไปภายนอกสติของเรารู้อยู่กับภายในเราก็จะเห็นว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นหรือว่าอายตนะภายนอกภายในกระทบกันแล้วก็เกิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ก็ดับไปเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าหรือว่าครูบาอาจารย์จึงสอนว่าให้เราประพฤติปฏิบัติอยู่ในอาการสำรวมของอินทรีย์สังวรสำรวมก็คือสำรวมในตาหูจมูกลิ้นกายใจในขณะที่กระทบเราก็ต้องมีสติมีความตั้งมั่นอันนี้เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดก็มีแต่ความถูกต้องเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราประพฤติช่วงที่เราปฏิบัติเราอาจจะพูดน้อยๆหรือไม่พูดเลยก็เป็นการสำรวมภายนอกก็เพื่อที่จะให้เกิดความสำรวมจิตภายในจิตใจของเราเมื่อเราสำรวมอย่างนี้แล้วจิตของเรามีความตั้งมั่นจิตของเรามีความสงบมันก็ไม่ส่งไปอารมณ์ไปภายนอกทีนี้สิ่งที่มากระทบภายในจิตใจถ้าเรามีสติมีสัมปชัญญะปัญญาก็จะเกิดขึ้นในขณะนั้นเพราะฉะนั้นเบื้องต้นที่เรามาทำสมาธิเรามาเดินจงกรมเรามานั่งสมาธิเรามาฟังเทศน์ฟังธรรมะก็เพื่อที่จะทำให้จิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่นจิตที่มีความสงบมีความตั้งมั่นนั้นคือจิตที่ควรแก่การงานเราก็อาศัยความสงบนั้นมาพินิจพิจารณาในสังขารร่างกายตามความเป็นจริงหรือว่าเรามาพิจารณาในร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งให้เห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่หรือว่าเราจะยกหนังหรือว่ากระดูกส่วนใดส่วนหนึ่งขึ้นมาพินิจพิจารณาในขณะที่จิตของเรามีความสงบเราก็จะเห็นว่ากระดูกหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ประกอบไปด้วยธาตุสี่ร่างกายนี้ถ้าจิตของเราละเอียดลงไปเราก็อาจจะพิจารณาจากธาตุสี่นี้เป็นความว่างไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีตัวไม่มีตนที่เราจะไปยึดถือก็เป็นธาตุทั้งสี่ที่ประกอบกันแล้วก็เกิดขึ้นเมื่อธาตุทั้งสี่มันแปรปรวนไปหรือว่าแตกสลายไปเราก็เห็นว่า
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่มีแต่ความว่างถ้าเราไปยึดถือในสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นตัวเป็นตนเป็นทุกข์เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราที่เราจะพิจารณาเห็นร่างกายแตกลงเป็นธาตุพิจารณาจากธาตุเข้าไปสู่ความว่างนี้ต้องอาศัยสมาธิตั้งแต่เบื้องต้นเราค่อยๆพิจารณาไปจนจิตมีความสงบมีความแนบแน่นหรือว่าจิตรวมลงเราก็จะเห็นธรรมะที่ถูกต้องที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าให้เราเห็นร่างกายนี้มันแก่มันเจ็บมันตายเป็นธรรมดาก็คือเห็นสัจธรรมความเป็นจริงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาอารมณ์ทั้งสามอย่างคืออนิจจังทุกขังอนัตตานี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาที่จะทำจิตของเราให้รู้ความจริงการที่เรามาปฏิบัติภาวนาอยู่ในลมหายใจอยู่กับคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆอันนี้เป็นอารมณ์ของจิตที่จะทำให้จิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่นเมื่อจิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่นแล้วเราก็อาศัยความสงบนั้นมาพินิจพิจารณาในสิ่งต่างๆในสังขารร่างกายตามความเป็นจริงเพราะว่าในขณะที่จิตของเรามีความสงบเราไม่ได้คิดไม่ได้นึกเอาจิตของเรามีความสงบมันก็สามารถที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริงได้เพราะว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งต้องอาศัยจิตที่มีความสงบมีความตั้งมั่นเข้าไปรู้เข้าไปพินิจพิจารณาเราก็จะเห็นความเป็นจริงของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็คือเห็นความเป็นจริงของรูปของนามหรือว่ากายใจของเรานี่เองเนี่ยแหละให้เข้าใจตัวของเราเองตามความเป็นจริงแล้วสิ่งต่างๆภายนอกเข้ามากระทบเราก็จะรู้จะเข้าใจตามความเป็นจริงได้เพราะว่าเราเห็นกายใจของเราตามความเป็นจริงกายใจของคนอื่นก็เหมือนกันมันก็ประกอบไปด้วยรูปนามเหมือนกันมีอายตนะเหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกันถ้าเราเข้าใจตัวของเราอย่างแท้จริงตามความเป็นจริงแล้วหรือว่าเราเข้าใจอารมณ์ตามความเป็นจริงว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นมันก็ตั้งอยู่ก็ดับไปมันไม่แน่ไม่นอนไม่เที่ยงถ้าเราเข้าไปยึดมันก็เป็นทุกข์สิ่งที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันก็เป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนอันนี้แหละที่เป็นประโยชน์ของการประพฤติของการปฏิบัติภาวนาที่เราได้เสียสละเวลามาตั้งใจประพฤติปฏิบัติก็ขอให้เราพยายามมีสติในทุกอิริยาบถจะยืนเดินนั่งนอนเราก็พยายามมีสติทั้งอิริยาบถต่างๆโดยเฉพาะการนั่งสมาธินี้เราต้องพยายามทำสติของเราให้รู้อยู่กับร่างกายนี้อย่าให้จิตส่งออกไปภายนอกให้รู้อยู่กับร่างกายคิดถึงร่างกายทั้งอาการ32ก็ได้หรือว่าคิดถึงคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆหรือว่ารู้อยู่กับลมหายใจก็ได้เป็นการทำจิตของเราให้เป็นสมาธิในขณะที่เราเดินเราก็มีสติไม่ส่งจิตออกไปภายนอกเราจะหยิบแก้วน้ำเราจะดื่มน้ำเราจะทำธุระส่วนตัวแล้วก็พยายามมีสติรู้อยู่กับการกระทำนั้นๆตลอดจนการที่เราจะพักผ่อนนอนหลับเราก็มีสติคอยกำหนดในอิริยาบถว่าตอนนี้เรากำลังนอนเราก็มีสติหรือว่ากำหนดในขณะที่เรานอนกำหนดเป็นโครงกระดูกหรือว่ากำหนดลมหายใจก็ได้ในขณะที่เราพักผ่อนหรือว่านอนหลับสติของเราก็จะรู้อยู่กับกายนี้บางทีการพักผ่อนของเราอาจจะไม่กี่ชั่วโมงแต่ว่าจิตของเราได้รับการพักผ่อนด้วยตื่นขึ้นมาก็ไม่มีความง่วงเหงาหาวนอนมีแต่ความสติของเราก็กำหนดอิริยาบถต่อเนื่องไปเลยอันนี้เป็นพื้นฐานเป็นหลักของการประพฤติของการปฏิบัติที่เราพยายามทำให้มากเจริญให้มากแล้วโดยเฉพาะสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวนี้ถ้าเราทำให้มากเจริญให้มากแล้วก็เป็นการภาวนาเป็นการประพฤติเป็นการปฏิบัติ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในขณะที่เรามีสติมีสัมปชัญญะความรู้ตัวก็คือปัญญาเพราะว่าจิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่นนะเมื่อจิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่นสิ่งที่เข้ามากระทบกับจิตใจของเราเราก็จะรู้จะเห็นตามความเป็นจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าครูบาอาจารย์ได้เทศได้สอนไว้ถ้าจิตของเรามีพื้นฐานมีความสงบเราก็จะเข้าใจธรรมะที่ถูกต้องขึ้นได้ภายในจิตใจก็ขอให้เราพยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติในขณะที่ช่วงนี้เราก็นั่งสมาธิภาวนาพยายามอย่าให้นิวรณ์ก็คือความง่วงเหงาหานอนเข้ามาสู่จิตใจของเราได้ถ้ามีความง่วงเราก็นั่งลืมตาก็ได้นะไม่เฉพาะว่าสมาธิจะเกิดขึ้นในขณะที่เราหลับตานะเราลืมตาก็มีสมาธิได้นะเพราะว่าถ้าเรามีสติมีความต่อเนื่องถ้าเรานั่งไปแล้วเกิดความง่วงเหงาหานอนพยายามลืมตาหรือว่าถ้ามันง่วงจริงๆก็เปลี่ยนอิริยาบถเดินจงกรมอันนี้แหละที่จะทำให้จิตของเราเป็นสมาธิเมื่อมีสมาธิแล้วเราก็พยายามรักษาสมาธิให้เกิดให้มีขึ้นให้มีความต่อเนื่องสมาธิที่เกิดขึ้นได้ก็ต้องมีศีลเป็นพื้นฐานเราตั้งใจรักษาศีล5รักษาศีล8นะเราก็มีศีลเป็นพื้นฐานแล้วกายวาจาของเราก็เป็นปกตินะก็เหลือแต่ด้านจิตใจที่เราจะมาฝึกหัดมาปฏิบัติช่วงที่เราประพฤติปฏิบัตินี้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจนะเราเสียสละเวลาเสียสละหน้าที่การงานมาประพฤติมาปฏิบัติก็คงจะได้รับความสุขที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงก็เป็นความสุขที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราจะมีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดไหนนะมันก็ไม่เทียบกับความสุขความสงบนะที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราหรือว่าความสุขนะที่เราได้รู้ได้เห็นธรรมะอันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้แหละที่จะเป็นอริยทรัพย์ตามติดดวงจิตดวงใจของเราไปทุกภพทุกชาติก็ขอให้เราพยายามตั้งอยู่ในความประมาทตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะพยายามประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ขอให้มีความเจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญSo this time we train our minds to be firm in this Dhamma practice and firm in the intention to listen to the Dhamma. So we listen to the teachings of the Buddha after this period of walking meditation. In this practice of walking meditation, we try to be mindful of the walking posture. And now we come to sit and meditate and listen to the Dhamma. We listen to the Dhamma when we have the time and opportunity, and the Buddha taught that this is a great blessing in one's life. We have the intention to listen with a mind that's peaceful and still, and we practice bhavana, mental cultivation, simultaneously as we listen to the Dhamma. So we train our mindfulness to be with the body, or with the breath, or with the mantra Bhutto in our heart as we listen. We train mindfulness to be continuous throughout the various activities, including listening to the Dhamma. Sometimes the mind can gather together in samadhi and feel fresh and bright. One can learn things that one has not heard before, and one can clear doubts that one may have about the Dhamma. And as one listens to Dhamma, the mind can become bright, collected, and stable. And these are all benefits of listening to Dhamma. So therefore, we are intent to listen to the Dhamma well in order to give rise to wisdom. We listen with collectedness, with mindfulness, with clear awareness. And sometimes the mind will realize the state of steadiness and brightness as one listens. Because all the teachings of the Buddha, all the Dhamma that the Buddha taught, gather right together here in our hearts.
Therefore, these hearts of ours are something that's very important. Whatever success that one has, one will succeed in one's heart. So practicing Dhamma here on retreat, these hearts of ours are very important. And we need right view, this correct view. And having right view, this means our heart is ready and thinks in good ways, in wholesome ways. And we endeavor to train our body and speech and mind to have mindfulness, to be within the bounds of mindfulness. For example, like our walking meditation that we just did, we have mindfulness with the body as it walks. And the mind is able to gather together and feel light and peaceful and at ease. And we feel that we've only been walking for a short time. And the mind is not getting lost in thoughts of the past or future. One is mindful in the present moment. So this walking meditation is one method to bring the mind to peace. Although sometimes this bringing the mind together in peacefulness while walking can be something that's difficult. So keep training to do the walking with mindfulness. Be aware of the movements of the body and all the various movements as one goes from one posture to another or goes about one's activities. For example, after the walking meditation, one may drink water or do other small things that one may need to do before one comes to sit. So anytime one is moving about or in one of the whatever posture one's in, try to be aware of the body, be mindful of the body. Train the mind not to get lost in the past or the future. One sits in meditation and then the mind will be peaceful more easily because mindfulness has been continuous throughout all these various activities. And mindfulness is continuous more easily because the mind is not getting lost in the past or the future. One has mindfulness in the present to know the Dhamma, to understand the Dhamma, to see the Dhamma according to reality. And one sees the Dhamma clearly because one is mindful in the present with Buddho, Dhammo, Sangho, or with the in and out breathing. Whatever methods one's using, the mind gathers in peacefulness and stillness. And whatever the six senses come into contact with, whether the eye with forms, the ear with sounds, the nose with smells, the tongue with taste, the body with touch, or the mind with mind objects, one has mindfulness and clear awareness in the present moment. And practicing in this way, this gives the opportunity for wisdom to arise right there, right with the sense contact. So for example, an eye seeing a form, one trains the mind not to go out and chase after that sense impression, but to have mindfulness and clear awareness right there, to see that all these phenomena at the eye, ear, nose, tongue, body, and mind, they all come and they all go. They all arise and pass away. None of them are stable or lasting. And the Lord Buddha and the great teachers, the Kruba Ajahns, have taught to restrain the senses, to restrain these six senses, and to be firm in this practice of having mindfulness with sense contact. And this practice of sense restraint is taught, it's a practice that's always correct, it's always beneficial. So in this period of Dhamma practice, may you endeavor to speak little or even enter into periods of silence. And this is an outer restraint. And this outer restraint is capable of leading the heart to inner restraint, which then leads the mind to be gathered in samadhi, to not go out and chase after all the various sense impressions. So have mindfulness and clear awareness, and then wisdom arises right there. So have collectedness, have samadhi as we sit together and listen to Dhamma, to have this firm stability of mind.
then the mind uses this samadhi, this collectedness, to then contemplate all conditioned formations, to contemplate the body according to truth. And one can contemplate, pick just one part of the body to focus on as one's contemplation, or one can see the body as just a gathering together of the four elements of earth, air, fire, and water. Or one can look at the skin or look at the bones and see that these parts of the body are really just conglomerations of earth, air, fire, and water, temporarily brought together to form that part of the body. And when those elements disperse, then one clearly sees that really there's no self there. There's nothing there to call mine. So contemplate and bring the mind to peace. See that the bones or whatever body part it is just composed of these four elements. And even subtler than this, as the mind gets more peaceful and subtle, one can contemplate that even these four elements are empty. There's no self there, no me, no mine. There's no self to cling to. It's just the four elements temporarily coming together. One sees that it arises, it comes into being, and then degrades and passes away. So really one sees that really there's all the things of this world, there's really nothing there. It's just emptiness. And if we cling to any of it as a self, as a me or a mine, this gives rise to dukkha, to stress and suffering. So contemplate the body as something that degrades. It's just earth, air, fire, and water having come together, and then it will inevitably disperse. And then contemplate these four elements as empty. And in order to do this, one needs samadhi, collectedness from the beginning, in order to contemplate in this way. And one can also contemplate to bring the mind to peace. And then the peaceful mind sees the Dhamma according to the truth. And the Buddha taught to see that the body ages, the body sickens, the body dies. And this is normal. This is just the way of nature. This is seeing the truth, seeing that all things are ever-changing, stressful, and not self. And these three characteristics of anicca, dukkha, anatta, this is the objects of vipassana, clear-seeing practice, which bring the mind to know the truth of reality, to know the truth of nature. And you can also practice to train the mind to be with a meditation word such as Buddho, Dhammo, Sangho. And this is the mental object to bring the mind to peace and stability. When the mind's gathered together firmly in peace, then one uses this peace to contemplate all things, like the body, according to truth, not to think here and there. And this is something that's possible, that the mind is able to see the truth. This is something that can happen. The teachings of the Buddha, what the Buddha taught, is something that's very subtle, very deep, very profound. So one needs a peaceful mind in order to see the truth that the Buddha taught clearly, to see the truth that everything arises and passes away, all materiality and mentality. So the mind sees this truth and practices or one trains one's mind that whatever outer things, whatever sense objects contact the six senses, one contemplates right there, contemplates right at each of the six sense doors to see the truth of reality right there. And having seen this, one sees that one's mind is no different than others, the mind of others. The minds of others also have these same six senses, also have the same experience of materiality and mentality, of all phenomena arising and passing away. None of it is stable. None of it is a self. This is the same for all beings. So one sees this according to truth, sees these sense objects come and go. They're not stable, they're not sure, they're not lasting. And whenever we cling to any of these phenomena, this is a cause for stress.
So we practice to see that it's all anatta, it's all not self, it's all ownerless. And this is the great value, the importance of Dhamma practice. So in this time of retreat, really try to have mindfulness in all your postures, sitting, standing, walking, lying down, all the movements of the body all throughout the day, to make mindfulness continuous in order to bring the mind to peace. Because without this continuous mindfulness, it's difficult to bring the mind to peacefulness. So when you sit in meditation, try to have mindfulness with the body, not to have the mind chase all the outer sense impressions, to know the body clearly, and one can contemplate the 32 parts, or any one of the 32 parts, or repeat Buddha Dhammo Sangho, or be with the in and out breath. This is all to make the mind peaceful. And when walking, practice not to send the mind out into the past or future, or moods or sense impressions. And when we lie down, when we rest, have mindfulness with this posture as well, with every posture and every movement throughout the day. So when we lie down, we train ourselves to be mindful of the body as we lie down. We can see this body just as a skeleton is composed of bones, or we can look at the breath as we lie down. So this mindfulness of the body, when it lies down to rest, we rest the body in order to make it not sleepy, in order to rejuvenate it, so that we're not tired when we come to sit or walk or do our other activities. And even when we lie down to rest or sleep, we can still practice to have mindfulness in this lying down posture. As mentioned with the breathing, we're contemplating the body as bones and so on. So train the mind to have mindfulness and clear awareness. And do this a lot. And this is mental cultivation. This is Dhamma practice. This gives the opportunity for wisdom to arise because the mind is peaceful. And when the mind is peaceful, then whatever sense impressions come, see these sense impressions according to the truth that the Buddha and our great teachers have taught us. So this mind that's peaceful, this is the foundation to see the truth of the way things are. So may you be intent in this Dhamma practice. So this time we have left is for sitting meditation, and we train to not be caught in any of the 5 hindrances of sense desire, ill will, drowsiness, and sleepiness, and restlessness and worry or doubt. If one is sleepy, one can open one's eyes. And even when one's eyes are open, it's possible for the mind to be gathered in peacefulness. This is something that can happen. So again, if you're sleepy, just open your eyes. And if you're really very sleepy, you can get up and do walking meditation. And this enables the mind to be peaceful, to be gathered in samadhi. So take care to make this samadhi continuous. And this samadhi needs virtue, needs sila as its foundation. So whether we're following the 5 or the 8 precepts, one has this sila, this virtue, as a stable foundation of one's Dhamma practice. So on retreat, may you be firm and intent in this practice. You have sacrificed your time and sacrificed your various work and duties in order to get this time to be on retreat, to find true happiness of the heart. And in this world, there are many types of wealth, and however much wealth one may have, even a great amount of wealth, material wealth, this draws no comparison with the inner wealth of the heart, with the happiness of the heart, and the happiness of seeing the Dhamma of the Buddha. This is greater than all other types of wealth. It's a more sublime and a greater happiness, and we call it a noble wealth of the heart.
So may you be firm in heedfulness in your Dhamma practice. May you develop and grow in the Dhamma and in blessings.